What was it like fighting Asta? Imagine Guts as a plushie weh mek outta pure iron. Him pull up wid four a di hottest dolly dem inna di country and him nah knock none because him obsessed wid a nun. Dat yute deh nuh use spells nor mana. What fuels him then? Cutlasses, hot Irish potatoes, and rage. How come him can pull out cutlass outta fi him book and mine only have spells? Mi did think seh di fight finish, then boom, him transform inna one super villain to blood. Mi fully convinced seh di only thing weh can beat him is a top shelf. If dat likkle pussyhole deh ever deflect one more a mi spell dem, yuh see. It's not like you can do anything about it. You're right. When mi see him grow horns, mi and Corey shit up wiself same time. Di likkle yute muscles, muscles have muscles. Like di potato dem weh him a eat full a steroids. Wah mek fi him grimoire look so? Mi seh to him seh, "Bro, memba seh yuh have di cutlass dem already, yuh know. Lock back di demon, do mi a beg yuh." When mi see him put down him cutlass, then pull out one bigger cutlass, mi lose di will fi fight dat day deh. Him gi mi a Rambo box and defeat mi, but at least him share him workout routine wid mi. A good yute.